Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa, cov mloog thoob plaws lub ntiaj teb no, tsis hais nyob hauv Nplog los yog lwm lwm lub teb chaws. Hnub no kuv yuav los tham ib lo lus, ib sob lus hais txog kev sib cog qhia ua li cas kom kwv tij thiaj sib hlub. Peb yuav ua li cas peb cov kwv tij thiaj sib hlub? Qhov no nws yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau lub neej tam sim no. Tos ho muab lo lus no coj los tham li no vim yog hais tias kuv tseem pom muaj ib kuag cov kwv cov tij tsis txawj sib hlub, ib leeg tsis txawj hais ib leeg. Ib tug niam ib tug txiv yug xwb los twb tsis txawj sib hlub, twb tsis hais txog kwv tij ib tug dab tug qhua. Yog li no, feem coob cov sib hlub lawm, qhov kuv hais no yuav tsis pub raug nej leej twg, yuav tsis hais raug rau ib tug twg, tab sis yuav tham kom peb sib cog xav hais tias yog vim li cas yus cov kwv cov tij thiaj muaj kev tsis sib nkag siab, thiaj muaj kev tu siab tsis sib haum xeeb hauv yus cov kwv cov tij. Nws muaj yim nqe xws li no. Yog peb kho tau li no, tej zaum peb yuav tsis muaj txoj kev sib tu siab thiab peb cov kwv cov tij yuav muaj txoj kev sib hlub. Ces yog li no, txawm kuv hais es ho qhov twg yog no los peb coj mus tsim kho peb cov kwv cov tij kom zoo. Es yog hais tias qhov twg tsis yog es hais tau mus lawm es nej xav hais tias ho tsis yog no los muab tso pov tseg, tsis txhob muab khaws coj mus ua qhov chaw hais tias o, twb tsis txawj hais, yuav muab yuav mus los mus hais no yom. Yeej tseem niaj hnub xyaum hais tias yuav ua li cas thiaj yuav tsim kho rau peb cov kwv cov tij kom sib hlub mus kom txog qhov kawg. Nco ntsoov hais tias peb ua kwv ua tij nyob rau lub ntiaj teb no tsis yog peb ua hnub no rau tag kis xwb, peb yuav ua mus kom tag peb lub neej txoj sia xya yim caum xyoo 100 xyoo tom ntej peb thiaj yuav sib ncaim txog hnub peb nyias mus nyias lawm. Yog li no, kuv thiaj li muab yim nqe lus no coj los tham. Qhov yim nqe lus no yog kuv xav thiab pom dhau los hais tias khuam yuav ua li no. Yog peb ua tau li no, tej zaum nws kuj yuav muaj txoj kev sib hlub nyob hauv yus cov kwv cov tij. Nqe thib ib, peb ua kwv ua tij nyob peb tsis txhob sib txiav. Peb tsis txhob txiav kwv txiav tij, tij tsis txhob txiav kwv, kwv tsis txhob txiav tij. Txawm peb muaj lus sib cav sib ceg loj hnyav npaum li cas los kev kwv kev tij peb tsis txhob sib txiav. Luag tej laus yeej txwm piv txoj lus hais tias kwv tij sib ceg tag tsis nrauj dab, niam txiv sib ceg tag tsis nrauj lub txaj. Qhov no nws yog ib qho lus tseem ceeb heev. Yog li no, yog leej twg pheej tseem nyiam siv lo lus sib txiav kwv sib txiav tij, peb tseg, peb tsis txhob siv lawm. Txawm peb siv los peb ua tsis tau, peb coj los siv tsis laib, ces muab siv ua lo lus uas peb muaj kev sib tu siab rau hauv peb cov kwv cov tij. Txawm koj yuav mus nyob rau qhov twg los koj yeej tseem muaj, koj tseem yog koj cov pab pawg cov kwv cov tij ntawd, koj yeej tseem yog niam thiab txiv ib tug. Yog li no, peb tsis txhob muab siv lo lus ntawd. Dhau qhov ntawd peb tsis txhob muab peb cov kev cai dab qhuas coj los ua kev sib txiav ntawm yus kev kwv kev tij txoj kev sib hlub. Vim rau qhov kev cai dab qhuas no nws yog qhov tseem ceeb ntawm cov kwv cov tij. Tab sis peb muab ua zoo xav hais tias dab qhuas no nws tsuas yog ib qho kev uas peb ntseeg thiab niam thiab txiv coj peb, ib txwm coj peb ua los, peb ntseeg yam twg ua rau peb ua lub neej nyab xeeb, peb lub neej tau zoo nyob, ces peb ntseeg xwb. Yog li no, peb yuav ntseeg yam twg los peb cov kwv cov tij peb tsis txhob sib txiav, txhob sib cais. Txawm koj yuav ntseeg ua, ntseeg dab, yog Hmoob los koj txawm mus ntseeg ua Yexus, txawm mus ntseeg ua xas xas nas Phuv los peb yeej tseem yog kwv yog tij. Txawm nkawd sib hlub, sib khiav ib yam nkaus li, tsuas yog txoj kev ntseeg thiab txoj kev xav nyob hauv ntawm peb tib neeg xwb. Yog li no, txoj kev dab qhuas peb tsis txhob muab coj los ua ib qho chaw sib cais nyob rau hauv peb txoj kev sib hlub hauv kev kwv kev tij, es peb thiaj yuav ua lub neej sib hlub tau. Nqe thib peb yog hais txog ntawm peb cov kwv cov tij, peb ua neeg nyob, peb sib hlub lawm, peb yuav sib hlub tuaj hauv lub siab tiag tiag, tsis yog peb yuav sib hlub zoo li lawv ua nam xwb es yuav xab dees sab nraud. Es koj ua rau kuv ib qho lawm ces kuv yuav khaws cia hais tias kuv twb ua rau koj lawm. Kuv ua rau koj ob zaug lawm, kuv ua rau koj peb zaug lawm, los kuv twb pab koj peb zaug plaub zaug lawm, es koj tsis pab kuv ces kuv yuav tu siab rau koj, kuv yuav txiav koj, kuv yuav tsis pab koj lawm. Qhov no los peb tsis txhob ua, peb txhob muab xav. Koj muaj li cas koj yog tus txawj xav koj yeej meem ua mus. Koj muaj koj pab tau li cas koj yeej meem pab mus. Tus ntawd nws yog ib tug tej zaum nws tsis txawj xav xwb, peb twb muaj coob leej uas peb twb tsis coj li nws. Txawm muaj coob leej tsis coj li nws, peb yuav tsum tau sib kho, yuav tsum tau mus xwb cov kwv cov tij thiaj sib hlub tau. Es sib hlub tsis hlub kom muaj nuj muaj nqis rau lub neej peb thiaj sib hlub. Yog peb tseem coj li no, sib hlub tsis tuaj hauv lub siab, tsis ceev cais yuav hlub, tsis ceev cais yuav sib pab, ces yog li no, kuv pab koj lawm kuv tseem kom koj pab kuv kom tau. Ces yog tus ruam tus txom nyem nws pab tsis tau ces peb yuav tsis muaj txoj kev hlub nws. Yog li no peb yuav tsum tau ceev cais qhov ntawm no hlub tiag tiag. Yog qhov no nws ib ntsej lug li ntawd. Nqe thib plaub yog peb yog sib hwm, peb ua kwv ua tij lawm peb yog sib hwm, sib hlub sib hwm. Tij yuav tsum yog tij, kwv yog kwv, twb muaj tus ruam, muaj tus ntse, muaj tus pluag tus txom nyem, peb yuav tau sib hwm sib hlub, sib npoog. Tij hais tsis kwv tsis rhuav, kwv hais tij tsis rhuav, peb sib txiav txim siab ua yam twg muaj kev sab laj. Tsis yog hais tias yus yog tus ntse, yus yog tus paub, los yog yus yog tus tij, yus hais li cas lawm ces yuav tseev kom yuav li ntawd, los yog hais tias lawv feem coob tseem pom zoo los yus yog tus ib nyuag paub tab zog ces yus hais li cas mas yuav tsum yuav li ntawd xwb ntag. Yog tsis yuav lawm ces nws yuav txiav tsis hais lawm, lwm zaus los yuav tsis hais yuav tsis ua lawm ntag. Los yog yus yuav mus nyob ib tog ib cag saib lawm xwb ntag, ntsia seb yuav zoo los phem. Yog zoo ces yus tseem ntsiag to, tsis zoo ces yus tseem nyob ib tog hnyo. Qhov no peb ua kwv tij nyob peb tsis txhob ua, yog zoo li no lawm yog peb tseem coj li no, peb ua kwv ua tij peb tseem muaj txoj kev sib tu siab. Qhov no peb yuav tsum tau tso tseg li no, yog peb yuav tau sib hwm, peb txhob sib rhuav li no. Nqe thib tsib yog peb tsis ua kwv ua tij nyob peb tsis txhob ua kom sib phim na, txhob ua kom sib phim. Tsis yog hais tias kuv ib nyuag ua rau koj muaj txoj kev xav koj chim lawm ces koj yuav khaws qhov ntawd mus ua kom phim kuv, los yog tias koj kom kuv hnub no kuv tuaj pab koj es kuv ho tsis tau tuaj pab koj, ces lwm zaus tuaj txog los koj yuav tsis pab kuv. Es peb ua kwv ua tij nyob yog peb ua lub neej sib cuab li no, peb yuav ua tsis tau kwv tau tij, peb yuav sib nrug zuj zus ntev niaj ntau xyoo, ib xyoos dhau ib xyoos mus peb yuav muaj txoj kev tsis sib nkag siab zuj zus. Ib leeg yuav ua cuab ib leeg, ces peb muab qhov no kwv kwv thaum kawg cov kwv cov tij peb yuav sib plam yuav sib nrug. Nqe thib rau yog peb tsis txhob sib zais siab. Peb ua kwv tij nyob peb yuav tsum qhia siab plhuav. Niam thiab txiv lawv laus lawm, lawv yuav tsis nrog peb nyob mus tag sim neej. Yog li ntawd tshuav cov kwv cov tij peb yuav tsum tau sib hlub, muaj dab tsi peb yuav tsum qhia siab plhuav, txhob sib zais siab, peb thiaj muaj txoj kev sib hlub. Koj muaj txoj kev hnyav siab los koj yuav tsum tham qhia siab plhuav rau kuv, khiav khuav tuaj hais ib los kom paub kom tau chaw nkag siab, tsim nyog peb yuav ua dab tsi, peb yuav sib tham li cas los peb thiaj li paub sib tham. Koj muaj ib qho lag luam zoo, koj muaj ib qho kev ntxhov siab, koj yuav tsum tau tham ceev cai. Koj pom ib qho zoo los koj yuav tsum tau tham ceev cai. Peb ua kwv ua tij nyob, peb tsis txhob sib xeem hauv peb cov kwv cov tij. Yog peb kwv tij peb tseem rov qab sib xeem peb ces peb tsis yog kwv tij, peb yuav tsis muaj txoj kev sib hlub, peb yuav mus ua mab ua suav yuav sib nrug zuj zus. Qhov no peb yuav tsum tsis txhob sib zais siab, qhov no hais li ntawd. Nqi thib xya yog hais txog qhov peb ua kwv ua tij nyob, peb nyias muaj nyias ib leeg ib txoj kev xav, koj xav mus ib yam, kuv xav mus ib yam. Yog li no peb yuav tsum saib qhov tseeb thiab. Peb muaj dab tsi peb yuav tsum sib tham kom tau, sib xwj xam kom tau, tsis yog peb xav xwb peb twb muab khaws mus ua ib qho kev chim lawm. Los yog peb tseem daus tom ntej xwb hais tias yuav tsum yog li no, yuav tsum yog li nrad, es peb twb muab khaws mus ua txoj kev tu siab lawm. Qhov no peb tsis txhob muab ua. Tej zaum nws twb tsis tau xav li ntawd los koj twb muab xav mus ua ntej hais tias tej zaum yog nws yuav tsum xav li no, es nws thiaj li tsis tuaj, los yog koj hu nws, nws thiaj tsis tuaj, los nws thiaj tsis pab koj los yog li cas, es koj twb muab xav mus ua ntej lawm. Ces qhov no yog ib qho ua rau yus muaj txoj kev hnyav siab zuj zus rau hauv yus lub neej. Ho nws los nws pheej xav mus li ntawd, yus xav mus ib yam, nws xav mus ib yam, thaum kawg yus twb tsis sib tham li, muaj txoj kev sib tu siab txog qhov kawg. Nqi thib yim yog peb yuav tsum khaws qhov zoo xwb es peb tsis txhob khaws qhov phem. Yog peb pheej khaws qhov phem, ces peb ua neej ua kwv ua tij peb tsis yog yuav ua hnub no tag kis xwb es peb yuav tsis sib pom tsis sib ntsib lawm, peb yuav tsis nyob ua ke, peb yuav ua kwv ua tij mus tag sim neej. Yog li no peb yuav tsum khaws qhov zoo. Txawm hnub no koj hais tau qhov hnyav kuv siab lawm los kuv kuj tsis txhob muab khaws mus qhov tias kuv yuav tsum khaws mus kom ua kom pauj koj, los yog koj hais ces kuv yuav tsum khaws qhov ntawd xab xaum mus. Xav hais tias yog ib qho lus peb sib tham tias nws yog yus tus kwv, nws hais mus hnyav yus lawm los nws yeej muaj cej tab nas, nws yuav hais qhov rau qhov zoo. Nws yog tus tij, nws txawm nws cem tau yus lawm los nws yeej cem mus rau qhov zoo. Nws yeej hais tham nab li nws yog kwv yog tij, es peb ua peb nab thib li peb yog kwv yog tij, yog tij yog kwv, es peb tsis txhob sib npaa qhab. Kuv hais koj lawm ces koj yuav tsum yuav xwb li, los yog hais tias koj hais kuv lawm ces kuv yuav tsum yuav xwb li, yog tsis yuav ces koj yuav tsis hais lawm. Peb ua kwv ua tij nyob peb txhob mus ua li no. Peb yuav tsum khaws qhov zoo. Kuv hais koj zaum no tej zaum koj yuav tsum xav hais tias tsis yog yus kwv yus tij los tsis hlub yus tsis mob siab tej zaum yuav tsis hais. Peb xav qhov zoo, peb khaws qhov zoo, peb sib xab xoom qhov zoo. Txog thaum kawg peb lub neej laus laus mus txog hnub tsis muaj peb lawm, peb txoj kev sib hlub thiaj li yuav muaj loj. Peb thiaj yuav ua lub neej sib hlub, sib npoog sib coj mus kom txog qhov kawg. Yog peb khaws qhov phem lawm, ces peb yuav muaj qhov phem tas li xwb. Hauv vib thib nyas xaj lawv yeej hais tias yog koj xav hauv koj lub hlwb, es koj pheej xav mus rau yam phem nkaus nkaus xwb. 100 yam koj qhov lub hlwb thaum twg koj yuav xav qhov phem, koj yuav khaws qhov phem thiab qhov phem xwb, ces yuav ua mus ua tuaj yuav ua mus, nws yuav muaj qhov phem xab xum ntau zuj zus. Txog thaum kawg nws qhov no yuav ua ib qho mus tsis zoo rau yus lub neej, rau cov kwv cov tij yuav muaj kev sib tu siab, kev sib plam kwv plam tij. Yog li no thiaj li hais lo lus no los mus rau sawv daws tau kawm, tau sib cog los mus tsim kho yus cov kwv cov tij yuav ua li cas thiaj yuav sib hlub. Tej zaum tseem tshuav ntau tshaj no, tus tseem paub tshaj no los kuj muaj, tiam sis qhov no yog qhov kuv xav tau kuv xav tawm muaj li no xwb ntawm kuv tus kheej kiag los kuv yeej tseem niaj hnub ua, yeej ua tsis tau laib ib qho li. Tseem xyaum hais tias yuav ua li cas yus cov kwv cov tij thiaj muaj txoj kev sib hlub, es peb thiaj ua lub neej vam meej lawm zuj zus lawm tom ntej. Es lo lus hais los xaus li no, thov zam txim tag nrho rau nej cov ua niam ua txiv, tag nrho cov ua tij, cov nej ho paub thiab cov ho muaj txoj kev sib hlub lawm los puab tib foom ib lo lus kom tsuas muaj txoj kev sib hlub loj zuj zus thiab zoo zuj zus lawm tom ntej, sib hlub mus kom tsis muaj hnub kawg hnub tag. Ho cov hais tias tsis tau muaj txoj kev sib hlub, yus tseem xav yus yav no los yuav tig rov qab los xav hais tias peb ua kwv ua tij tsis yog peb ua hnub no tag kis, peb yuav ua sib xeev, koj ua koj pab kuv ua kuv pawg, koj muaj tub coob kuv muaj tub